Este es un video para la Ford F-150 entre los modelos 2010 a 2014. Se nos apagó corriendo o el motor gira pero no arranca. Un problema muy común que nos puede dejar tirados, pero muy sencillo de reparar, que es se nos quema el fusible de la bomba que está en la cavidad 27. El dealer vende un kit para recolocarlo o moverlo de lugar al 70 y es muy sencillo. Aquí vamos a mirar. Aquí está donde se quemó el fusible. Vamos a moverlo hacia el 70 que está aquí. Se mira medio difícil, pero solo está muy fácil. Solo es de tenemos que quitar la corriente con un dado 10 milímetros. Yo remuevo la batería, el poste negativo, para evitar cortos y eso. Cuando lo levantamos solo miramos este color azul con rojo, es el que va a la bomba, el 27, y vamos a moverlo lo que es al 70. Aquí tenemos la cavidad disponible, no sé si se alcanza a mirar, y es muy fácil. Es este cablecito, ahí está. Y nada más se va a cortar el cable de aquí y unirlo a este y aislar la parte de arriba, y ya lo tenemos en la cavidad 70. Ya se pone el fusible y listo, sencillo.